Yn ei lledu ddi. Rhediad pwrpasol lawr o'r asgell dde. Parhau fynd mewn i'r cwrt cosbi. A'r ergydiad! A mae'n gol! Nathan Wood yn hawlio'r gol. Y croesiad o'r dde a'r cyffyrddiad ola gan Nathan Wood i 6 gol yn uwch gyngrau'r Cymru y tymor hwn. Wel, cicrydd mewn safle da iawn fan hyn i Penybont. Mae'n arbediad da. Ken Owen ar ergyd, ond John Rushton yn rhithro ar draws i linell yn cael ei fraich iddi. Arbediad da gan Rushton i rwystro Owen. Whitmore dan bwysau oddi wrth Ben Ma. Mae'n frwydr corfforol. Rhediad da gan Ben Ma. Mae'n bwrpasol, mae'n parhau i fynd Ben Ma. A'r bas ymlaen, tuag at Bratley. Bratley'n rhydd. Bratley, mae'n mynd i'r llawr a mae'n gico'r smotyn. Ond Ben Ma'r y clod i gyd iddo fe. Rhediad pwrpasol o ganol ca. Yna'n bwydo Callum Bratley. Oedd y dacl arno fe yn anghyfreithlon, meddai Thomas Owen. Cyfle i'r Fflint ddod yn gyfartal. Dyma Wilde ar ei drod dde ac yn sgorio. Gol rhif 13 o'r tymor i Michael Wilde. Penybont 1, y Fflint 1. Mae gan Whitmore at Miles Davis. Da i'n dysgwyl y croesiad, mae'n groesiad da. Nash yn codi, ac yn ar y foli, Nathan Wood. Arbediad da arall gan John Rushton. Sgiliau hyfryd gan Nathan Wood. Yn troi i gorff a'i ergydrod dde yn cadw'r bel lawr. Oedd rhaid i Rushton ymestyn i fraich. Bratley yn ei lledu ni allan at Alex Jones. Jones yn erbyn Ken Owen, mae'n groesiad da! A'r cyfle acrobataidd i Michael Wilde. Ond y methu cael gafel yn ddi, ond dyma Weaver! Weaver! Arbediad rhagorol gan Ashley Morris yn y gol i Penybont. Dechreuad da i'r Fflint ar ddechrau'r ail hanner. Davies yn isiel tro hwn, Bale yn tasgu allan i Ken Owen! Owen taran o ergyd yn cael ei dyrnu bant gan John Rushton. Oedd na dynnu fanna, oedd yn wir! Kai Whitmore sy'n mynd i'r llawr, y drosedd arno fe. Ac mae'n gico'r smotyn, y drosedd gan Ross Weaver a'r Kai Whitmore. 6 munud wedi chwarae yn yr ail hanner. Cyfle i Penybont mynd nôl ar y blaen. Wood yn erbyn Rushton. A mae Rushton yn ei harbed hi. Gwych gan y gol geidwad. A mae Penybont yn gwastraffu cyfle rhagorol. Sean MacDonald, Keane Watt, Sam Snaith fydd y targedau yma. Dan Jeffries yn dod amdani. Mae'n rhydd ar ergyd gan Sean MacDonald yn cael ei harbed yn wyrthiol gan John Rushton i'r Fflint. Sean MacDonald tro hwn ar ei drod dde ar y foli yn dal i'n bert. Ond Rushton gwych gan y gol geidwad. Chwaraewyr yn taflu hunain mewn i'r tacl. Dyma Alex Jones. Jones mewn ar draws wyneb y gol. Cyfle gwych i Alex Jones i roi y Fflint ar y blaen. Wood eto yn derbyn yn rhedeg uniongyrchol at Roberts. Ydy yn torri tu fewn. Mae'n mynd tu allan. A Rushton eto yn arbed tro hwn gyda'i gos. Rhediad da gan Nathan Wood. Ac yna i ergyd yn cael ei harbed. Phillips ar tafliad. Mae'n anelu at Wilde. Mae Morris yn disgwyl dod amdani. Mae'n rhydd yn y cwrt cosbi. Mae'n cael ei chlirio oddi ar y linell. Mae'r Fflint yn galw am gol. Nôl mae'n dod. A mae Morris unwaith eto yn wyrthiol. Cyfle eiraidd i'r Fflint i ennill y pwyntiau ar ddiwedd y gêm. Ond y bel yn cael ei chlirio oddi ar y linell yn wyrthiol.